Täna iseseisvuspäeval saavutasid Ukraina ja Suurbritannia tõelise läbimurde kaasaegsete rakettide ühises tootmises. Suurbritannia peaminister Burnham, kes saabus täna Kiievisse, teatas salapäraselt, et London aitab Ukraina relvajõududel hävitada Vene raketid juba enne nende väljalaskmist Ukraina linnade pihta. See tähendab, nagu te aru saate, et Ukraina relvajõud saavad uue relvaliigi, mis peaks massiliselt ulatuma Venemaani ning ründama rakette ja raketilaskeseadmeid Venemaa territooriumil. Ja hiljem avati kaardid. Suurbritannia andis ametlikult loa Euroopa kaitsetööstusettevõttele MBDA edastada Kiievile salajast teavet Briti komponentide kohta kaugmaarakettide Scalp jaoks. Need on Prantsuse analoogid Briti rakettidele. Storm Shadow raketid. See otsus võimaldab Ukrainal ja Prantsusmaal käivitada laskemoona kohaliku tootmise Ukraina territooriumil. See tähendab, et Ukraina hakkab ise seda tüüpi rakette oma tarbeks tootma. Aga see pole veel kõik. Ja siin üllatas Suurbritannia meeldivalt, hoolimata kõigist venelaste kisast ja ähvardustest. Samuti teatati õhutõrje tugerdamisest, aga ma ei hakka kohe kõiki kaarte avama. Arutame seda nüüd kõik koos. Minu nimi on Aleksei Betši ja enne kui alustame, palun tellige kanal, pange videole like ja kirjutage oma kommentaar. Nii et nagu te kindlasti mäletate, vaid mõned päevad tagasi tegi Venemaa välisministeeriumi juht Sergei Lavrov pärast avalikke avaldusi selle kohta, et Ukraina tõepoolest kasutab kaugrünnakuteks Venemaa vastu ka Briti droone. Hakkas Suurbritanniat mingisuguse vastusega ähvardama. Briti võimud teatasid avalikult, et jah, see on tõsi, et Ukraina on juba pool aastat kasutanud puhtalt Briti droone, et rünnata metsikuid venelasi. Ja umbes samal ajal teatas Suurbritannia peaminister Burnham, et London jätkab Ukraina abistamist nii palju kui võimalik. Ja siis ütles Sergei Lavrov oma lause, tsiteerin: "Mul on Suurbritanniast kahju, kui ta jääb Ukraina poolele lõpuni välja. See tähendab ainult üht. President hoiatas meie õigustest tegutseda maailma mere mis tahes piirkonnas, kui keegi peaks ohustama meie huve või meie vara. Meil on samuti õigus pidada Suurbritannia raketivägede uhkelt välja kuulutatud otsest osalust löökides Venemaa Föderatsiooni vastu osalemiseks sõjas koos kõigi sellest tulenevate tagajärgedega." Teate, kui Kremlis arvati, et pärast selliseid avaldusi see kuidagi hirmutab britte, siis eksiti väga rängalt. Vastupidi, minu arvates see ainult ergutas britte veelgi. Suurbritannia peaminister Andy Burnham oma tänase Kiievi visiidi ajal, mis toimus Ukraina iseseisvuspäeva 35. aastapäeva puhul, teatas, et ta on valmis tegema koostööd meie riigiga, et Ukraina kaitsejõud saaksid tugevamat toetust kui kunagi varem. Ja edasi toon tema tsitaadi. Jutt käib mitte ainult õhutõrjest, vaid ka sellest, et üldse peatada Venemaa rakettide väljalaskmine. Sanktsioonid abil, mis lõikavad läbi Venemaa sõjalised tarneahelad, rakettide hävitamise toetamisega juba enne nende väljalaskmist Ukraina linnade pihta. Ja tänu Ukrainale abi osutamisele uute tehnoloogiate arendamisel ning meie tööstuskoostöö süvendamisel. Nüüd on lõpuks saanud teatavaks, et Suurbritannia lubas salajaste tehnoloogiate avalikustamise, et Ukrainas oleks võimalik toota Suurbritannia Prantsusmaa ühisarendusega tiibraketti, mis saab Kiievi jaoks stiimuliks tema jõupingutustes suurendada tulejõudu 100 kilomeetrite kaugusele Venemaa sisemaale. Samuti sai teatavaks, et Pariis ja Kiiev soovivad selle aasta lõpuks luua Ukrainas tootmisliini õhust lastava tiibraketi Scalp tootmiseks, mis on Suurbritannias tuntud nime all Storm Shadow. Teabe avalikustamine Briti raketi komponentide kohta on selle eesmärgi saavutamisel võtmetähtsusega samm. Euroopa relvatootja MBDA poolt välja töötatud Scalp on tavapärane kaugmaa süvalöögirelv, imporditud versioone, mida Ukraina on edukalt kasutanud kindlustatud sihtmärkide vastu, sealhulgas novembris. Oktoobris kasutati neid rakette esimest korda sihtmärkide vastu Venemaa territooriumil. Ja nüüd on möödunud peaaegu 2 aastat, aga venelased ikka ähvardavad. See ongi sõjategevuses osalemine. Kuidas me siis vastame? Näete alles, mis siis saab. See turborahu reaktiivmootoriga varustatud rakett suudab lennata maksimaalselt 550 kilomeetrit kaugusele ja kanda 400 kilost läbistava toimega fugaas lõhkepead.
Pärast starti kasutab rakett sisemise globaalse positsioneerimise süsteemi kombinatsiooni ja maastiku reljeefi järgi navigeerimist koos infrapunase isesiitumispeaga ning automaatse sihtmärkide tuvastamise algoritmidega, et saavutada kõrge täpsus igasugustes ilmastikutingimustes. Rakett Scalp talkse välja Ukraina hävitajatelt Su-24 või hävitajatelt Mirage 2000 ning püüab õhutõrjevahenditest mööda hiilida, lennates võimalikult madalal maapinna kohal. Ja siin on oluline asi. Juba on märgitud, et Ukrainas kasutatakse seda raketti varjatud sõjaliste sihtmärkide, näiteks komandopunkrite ründamiseks. See on keerulisem ülesanne kergematele droonidele, mida Kiiev kasutab avatumate sihtmärkide, nagu naftatöötlemistehased või laod, Wildberries või Ozon ründamiseks. Lisaks püüab see sama rakett jälitada ja hävitada venelaste ballistiliste rakettide stardiseadmeid piiri lähedal. Ja on naljakas, et pärast kõiki Sergei Lavrovi valjuhäälseid ähvardusi, sõna otseses mõttes vaid 6 päeva tagasi. Täna Kremlis lihtsalt korrati taas, et Suurbritannia osaleb sõjas ja valab õli agoonia tulle. Öeldi, et nüüd kindlasti vastame. No siis olgu, aga nüüd 100%. Ja seda oleme me juba mitu aastat kuulnud. Aga nüüd peame siiski kainelt olukorda ja iseennast vaatama, arvestades Suurbritannia avaldust, et tootmismahtude suurendamine võib võtta mitu aastat. Aga Suurbritannia peaminister Andy Burnham kinnitab, et London toetab Kiievit pikaajaliselt. Seetõttu ollakse praegu valmis üle andma rohkem oma rakette. Eeldades, et Ukraina suudab tulevikus pärast selle tehnoloogia saamist täielikult isevarustusele üle minna. Ja selle osa lõpus toon Andy Burnhami tsitaadi. Ukraina rahvas ei tohiks kahelda. Suurbritannia toetab teid täna ja toetab nii kaua, kui vaja. Ukraina julgeolek on meie julgeolek. Kuid siiski ei õnnestu Scalp lahendada Ukraina kaitserakettide nagu Patriot-süsteemi puuduse probleemi. Haavatavus, mis on viimastel nädalatel ilmnenud laastavate tagajärgedega, kui Venemaa lasi välja hulgaliselt oma rakette ja droone. Rünnakute tagajärjel hukkus 10 Ukraina tsiviilelanikke. Tuletan meelde, ma näitasin teile kaadreid tühjadest Patrioti laskeseadmetest Kiievi all, mis pole juba mitu nädalat ühtegi lasku teinud, lihtsalt sellepärast, et Patrioti rakette pole. Ja nüüd täna. Euroopa Komisjoni esimees Ursula von der Leyen, kes saabus samuti Kiievisse Ukraina iseseisvuspäeva puhul, teatas, et Euroopa Liit eraldab Ukrainale üle 6 miljardi euro õhutõrje tugevdamiseks. Järgneb tema tsitaat. Ukraina iseseisvuspäeval näitame oma vankumatut toetust. Täna kiitsime heaks 6,1 miljardit eurot õhutõrje ja raketitõrjesüsteemide, rakettide, laskemoona ja radarite jaoks, mida Ukraina hädasti vajab. Euroopa on teiega täna, homme ja nii kaua kui vaja. Head iseseisvuspäeva. Siin teen pausi. Teie arvamus ja järeldused kirjutage selle video alla kommentaaridesse, tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage meeldib nuppu vajutada. Sellega on kõik, hoidke end ja kõike head.